Halo semuanya, kami dari kelompok G5 PPDA bagian reseptif dan aplikasi obat akan menjelaskan sekilas mengenai kennel cough pada anjing. Selamat siang dokter, saya ingin memeriksakan kondisi anjing saya. Anjing saya beberapa hari ini mengalami batuk, sedikit sesak saat bernafas, serta terdapat laleran pada hidung dan matanya. Anjing saya juga lemas serta tidak mau makan dokter. 2 minggu yang lalu, anjingnya saya titipkan di penitipan anjing selama 3 hari. Kira-kira kenapa ya dok? Baik Bu, sebelumnya akan kami lakukan pemeriksaan terlebih dahulu ya Bu pada anjingnya. Setelah dilakukan pemeriksaan fisik maupun pemeriksaan penunjang, anjing Ibu didiagnosa mengalami kennel cough. Apa itu kennel cough dokter? Jadi, kennel cough ini merupakan suatu penyakit pada saluran pernafasan anjing yang sifatnya menular atau infeksius, Bu. Untuk penyebabnya bisa disebabkan oleh virus ataupun bakteri. Adapun virus-virus yang dapat menyebabkan kennel cough diantaranya Canine Respiratory Coronavirus, Canine Herpes Virus, Canine Distemper Virus, Canine Influenza Virus, Canine Parainfluenza Virus, dan juga Canine Adenovirus type 2. Nah, untuk bakterinya biasanya Bordetella bronchioseptica. Kennel cough ini biasa terjadi pada anjing-anjing yang dipelihara bersama-sama atau sering berinteraksi dengan anjing lain, misalnya pada tempat penitipan anjing seperti yang terjadi pada anjing ibu, di taman bermain, di sekolah anjing, dan juga dapat terjadi di shelter. Gitu, Bu. Lalu, apakah bisa diobati dan menjadi sembuh dok? Untuk prognosa atau persembuhan pada anjing ibu ini adalah Fausta ya Bu. Berikut saya resepkan beberapa obat. Yang pertama ada prednison untuk mengatasi peradangan atau inflamasi pada saluran pernapasan anjing. Lalu ada aminofilin yang fungsinya sebagai bronkodilatator untuk membantu dilatasi pada bronkus atau saluran nafas sehingga pernapasan anjing menjadi lega dan tidak sesak kembali. Lalu saya resepkan juga antibiotik doxycycline untuk mencegah adanya infeksi sekunder oleh bakteri dan juga suplemen tambahan untuk membantu mengatasi anemia pada anjing yaitu sangobion. Untuk obat-obatan tersebut bisa dibeli di apotek ya Bu dan tolong diberikan sesuai dengan resep. Kemudian nanti setelah obat habis bisa diperiksakan kembali ya Bu untuk anjingnya untuk dilakukan evaluasi mengenai kondisi anjing dan juga pengobatannya. Terima kasih, semoga anjingnya lekas sembuh ya Bu. Baik dokter, terima kasih banyak.